khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai takhukno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. BJP yakar phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Hambai. Aro go Tipra Motha go chwng, Tipra Motha no chwng hamjagwi. Aro go chini chwng koi jon ka? Chwng char jona, Korindro, Lalonjoy, Banglajoy, akai Suresh Kumar. Suresh Kumar. Ai, Suresh Kumar, chwng char jona. Mani bagwi hinkhe BJP no yakagwi mani bo phai hinkha. Chini je jara BJP o aswk din tonglai phaijak. Chwng borok chwngno para go thangwi meeting misil rwkhai nini dabi dawa hinkhe nokni pho, akai nini je kono bang fishery ni pho, tma tma pho borok ni helo chwngno sagwi. Hai khe chwng tongkha. Aswk din tongwi burogwi borokno pairorok bo he borok chwngno mungha khe ya. Tobo nai ra borok koi bosor kakha 2018 ni BJP haphaimani aswk tobo manya he chwng. Ohaini bagwi chwng borok bai tongya bikhum nangwi hai bai chwng raja no hamjagwi chwng phaimani. Langma kuma bo nai di chini ya lo kama, kama terang lo kokho thangjak. Bobo kwrwi. Aka twi le, twi bo kwrwi. Aka current bo hinkhe tobo current kwrwi, solar plate bo nainai di tobo. Jaga jaga bini Naisoram tongo, aka Susindro tongo, Wokhiram tongo. Chini Panchadongo tobo kwrwi. Aka boni bagwi bo chwng bikhum nango. Chwng jonogon bo chwng bo bur kaham ni odhikar ni pablai. Oho bai chwng bikhum nangwi BJP no yakagwi Tipra Motha go chwng phaiwi raja no chwng hamjagwi phaikha. Committee ni bibhinno netritto rok, sub zonal chairman theke shuru khlaiwi agri chairman ebong chini prottekti VC ni chairman rok, jara TWF ni netritto rok, ebong o elakani jara phai manjak phainai bibhinno parani phainai ani takhuk tai bukhuk rok, ang bisi kok saya, jora kisa kok. Miya phuru chini MLA kaisa Buddha Mohan Tripura MLA, BJP yakai Tipra Motha phainai chini MLA thwimani bagwi miya Agartala o ebong Agartala ni simi suru khlaiwi ekdom Karbook porjonto thangwi chwng ang horo porjonto tini thunani somoi kwrwi, erpore bo tini norok bai kok salainani bagwi ma phaimani bagwi ang belai khe norokno kha kaham bai kobogo. Tini sanai, Tipra Motha Party ani bwskango kok sanai rok, ani swkang kok sanai rok tongma kok saka ang siya. Tipra Motha Party ekmatro elaka unnoyon ebong elaka durniti wngkha hinkhe bibhinno somosya no somadhan khainai party. Ang tini Thalsora Gobindo Barini jara borok rokno chini 32 kilo theke suru khlai Rajmani Rajapara, Panchadon theke suru khlai Naisaram, Naisaram theke suru khlai Hariamoni bibhinno parani borok rokno ang mone ma khaio tabuk kisa sichai phaikha ebong borok bujinani chesta khlaikha. Norokno tini sanai norokni andolon bai tini loge loge BSNL tower line chalu khlai ma rikha. Norok jokhon Bon Kumari o lama block khaimani bagwi. Ebong oboni loge loge tabuk saka DM o dino onek sorojontro wngkha. O andolon naki Tipra Mothani andolon. Omo hai khe opoprochar wngkha, ani koyekjon leader rok elakani sarte ang saka chwng lama kasunai, ang saka elaka o elakani sartho, elaka development wngnani bagwi oro kuno party kwrwi, flag use khaijaknai dorkar nangya. Joto phaidi elakani dabini bagwi. Onek BJP rok phone khai salaikha je oro ta thangdi, oro Tipra Mothani andolon se. Tipra Mothani andolon wngthung, jesai andolon wngthung, elakani sarthe norok je demand, norokni demand kintu fulfill wngnani nango. Oboni bagwi tini sanai, elakani sarthe andolon khainani hok je kuno party, norok jesa party khlai tongdi, kintu elakani Chwng puja ma khaiba. Chwng jogajog chini chuchukuni bwpha aro chuchu srishti chini ni jogajog. Chwng pathor khlai mangthok, huk khlai thok. Chwng prothom khlai chwng lampra no, chwngno mwkhang rwdi, khorang rwdi, chwngno maiba phul rwdi, khuba phul rwdi, chwngno lama kaham khe twi di hinkhe chwng lampra ma rwk. Bono hinkhe chwng sukundrai mukundrai lampra kotor. Hinkhe chwng nukhungni parani joto 81 poribar bo rang kholaigwi joma khlaigwi bagurung chwng rwlaigo. Hinkhe aboni pore khlai Hachuk Loptra hin tongo. Bosomoti hin tongo, chwng Bosomoti chwng haska aswk tongo. Chwng tangwi bo aroni mai manai, chwng khu manai. Chwng mai bwngta bondo khlai chwng kheno pha manai, moso phai manai. Unity chwng Bosomoti ska aswk tongo, chwng Bosomoti ni bo chwng argo tok rago. Bobo chini Bosomoti mwtai hinkhe chwng bono palao. Hai Gor Chondi, Chondika hinkhe chwng dana bo da khe chwng borokhe samung tang manai. Chwng dana bo, bono bo chwng tausa maha, aro puja hinkhe chwng dana bo chwng pujigo. Chondika. Hinkhe omo pai khe bolo. Bolo hinkhe bo chwng koto somoi chera khone phang kago, aphang kago chini je aido sukti. Suluk sla wngo, kwlai kwtwi wngo, koto omono kiri khe chwng bolo hin rwgwk, bono hinkhe kalbang kulbang. Deraya twi. Deraya. Khoni kwlaiya twi. Je chwng Tiprasani chini culture, abono twi chwng ma rwgwk. Hinkhe aboni mainima khunuma. Chwngno tangwi twigwi maiba khairdi, khuba khairdi, rangchak phulordi, ruphai phulordi. Are hinkhe chwng mainima khunuma hinkhe chwng bono ruwaja dabwi, ruwaja wngkha mainuma, dabwi wngkha khunuma. Hinkhe abono khe dondoka mondoka. Wasi musi khaikhe chwng bulu ha khlai koto biro siro thangkha ni khlai kwlai kwtwi wngo. Abono chwng dondoka mondoka. Hinkhe musia murkini bobo chwng koto hasro kagwi chwngno uang pungo. Kiyo kiyo sero bo kirijago. Abono chwng musia murkini hinkhe abono chwng bo mwtai margo. Kiriya twi. Kiriya twi chwng kiriya twi. Tosa marago. Hinkhe obo khe leng jogra dale manjima hinkhe bono bo chwng udu khatung ya twi. Ukha saka wngya. Wngya twi. Akhe wakri sikri tongo, uri misrung noba bangba hinkhe chwng huk khlaigo mai bogo pathargo. Chwngno mai kaikha ni khlai uri ta wathok. Ta wathok. Yung ta phathok. Chwng kaham khe twi thu are hinkhe chwng bono uri wakri sikri bo chwng pujargo. Argo harka toksa nango. Hinkhe buku sini khle slwk twi, mlo twi, amo khumba tima tom samo, lom samo, ampeng jurma chwng borma hinkhe brisni, bukhe birongni, udu khadu kwba koto wngya twi hinkhe, wngya twi. Chwng bono masini toksa chwng bono pujargo. Hinkhe Krishna Nagra chwng bono bura, chwng bono bo mohama tango. Koto chwng bolong dari rogo burasa phaipho, torasa phaipho. Ta phaitho chwngno siri siri ta khlaitho, are hinkhe chwng abono burano chwng bo maha tango. Mugini hinkhe bo kwbak rok ta khlaitho hinkhe chwng mugini bo toksa maha rwgo. Joni pira bo age burani bwsla pho joni pira. Hinkhe phabar pho sater mono pho. Hapung huijagwi koto polong thangwi aboni sikiri ma pho joni pira khlai. Aboni bo chwng toksa maha rago. Khe gwngi khai khe chwng aido soti chini srishti ha khe twi bwkrwi, twi bai ha. Chwng twi kugo, ho kugo chwng twi khe prithibi darga chini swngchar se srishti si kwrwi. Chwng twi go, chwng misi ma tango chwngno kusung kusung aido soti go chwngno gang khai nangthok, maha maha ta khaithok chwngno unity nangthok hinwi chwng misi maha, pung maha chwng no kedongwi bordali khige bo 81 poribar jono sulu sulu klaikha, jono 2000 klaikha, bo khe kholaigwi 1.5 lakh 2 lakh hakhna rang, khe bo thumlaigwi, kok baha wnglaigwi, bo khe puja khailaigo. Seba bhakti khlai. Samung na. Samung na. Bisingno. Tobo chwng je jara aro go Tipra Motha go chwng, Tipra Motha no chwng hamjagwi. Aro go chini chwng koi jon ka? Chwng char jona Korindro, Lalonjoi, Banglajoi, Suresh Kumar. Suresh Kumar, chwng char jona. Mani bogo hinkhe BJP no yakagwi mani bo phai hinkha. Chini je jara BJP o aswk din tonglai phaijak. Chwng borok chwngno para go thangwi meeting misil rwkhai nini dabi dawa hinkhe nokni pho, akhai nini je kono bang fishery ni pho, matma pho borok ni helo chwngno sagwi. Hai khe chwng tongkha. Aswk din tongwi burogwi borokno pairorok bo hebra chwngno mungha khaiya. Tobo nai rok borok koi bosor kakha 2018 ni BJP haphaimani aswk tobo manya hai chwng. O haini bagwi chwng borok bai tongya bikhum nangwi hai bai chwng raja no hwnjagwi chwng phaini. Langma khuma bo naidi chini ya lo kama, kama terang loko khe thanja, bobo kwrwi, aka twi le, twi bo kwrwi, aka se current bo hinkhe tobo current kwrwi, solar plate bo nainai di tobo, jaga jaga bini Naisarom tongo, aka Susindro tongo, Wokhiram tongo, chini Panchadon bo tobo kwrwi, aka boni bagwi bo chwng bikhum nango. Chwng jonogon bo chwngbo vote kaham ni odhikar ni pablai, uho bai chwng bikhum nangwi BJP no yakagwi Tipra Motha go chwng phaiwi raja no chwng hamjagwi phaikha.